Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ, August ha pa 31 nyi, shiˉ peuˬ shehˍ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ, ka naˉ ehˉ 28, 31 leh 35 shehˆ taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 31. Hk'e te leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ a htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. Ka naˉ ehˉ 35. Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkaꞈ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve fawˉ ve mehˍ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ, meuꞈ ve kaˆ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve kawˆ tuˬ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ ngaˇ hk'awehꞈ ve htaꞈ shiˍ leh, aˉ hk'aw lo tawˆ la leh yaꞈ k'aw juˇ leh tcuh hk'aw lo laˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ chi yawˇ ve awˬ pa htaꞈ nyi leh k'oˆ ve, A pa-oˬ, maꞈ poˍ lonˉ ve yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ha lehˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. A htoꞈ ma te leh le. Maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, a cuˉ yaꞈ piˇ laˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ g'a chehˇ ve, a cuˉ yaꞈ piˇ laˇ ve kanˇ htaꞈ g'a ciˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ pa taw a shaꞈ shaw paˍ kaꞈ teh a laˇ ve, maꞈ poˍ lonˉ ve yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve pa taw, hk'awꞈ k'ai kaꞈ shu hk'a dehꞈ a yiˇ yuˬ leh g'aꞈ shaw laˇ ve, shiˍ k'oˍ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, yehˬ kaꞈ daꞈ daꞈ g'a chehˇ ve, kanˇ kaꞈ daꞈ daꞈ g'a ciˇ ve, shu taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ ve, chi ve awˬ a pa maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui yaˇ miˇ g'a ve awˬ bon yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ pa htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lawˇ paˇ, paw leˬ, sha hteˇ, ponˬ lonˉ teˇ hpaˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e geh lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui co ha hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ nyi htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh aˬ htoꞈ ma ve awˬ bon htaꞈ g'a hkanˍ caˇ tuˬ le. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh g'a tuˬ ve awˬ bon chi, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve hk'e le, paw sha ve laˇ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ biˇ ve laˇ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la ve laˇ, chehˇ sha cawˬ sha ve laˇ, chi ve teˇ hpaˍ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw nehˉ awˬ g'a chehˇ a ve aˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aˬ, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh G'uiˬsha geh lo g'a ve awˬ bon k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e te awˬ hpfuhˇ ca hk'awꞈ-o. Chi ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ g'a chehˇ ve chi teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8 maˬ ka naˉ ehˉ 28 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ hk'a haꞈ ve chaw hui awˬ pon hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui htaꞈ kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehˬ tehˬ yoˬ law k'o, hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ la ve oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha te tawˆ la ve ceˇ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, g'a hpuˇ g'a mawˬ g'a hpehꞈ ve haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o, haiˬ ve htaꞈ hpuˇ aˉ leh luˬ k'ai ve. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, haiˬ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˇ heˆ ve chaw, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'e le maˇ luˬ k'ai. Oˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve k'awꞈ te tawˆ la ve ceˇ. Chi hk'e le ve awˬ bon awˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ceh tiˉ g'a hpehꞈ ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ tawˇ pa haˉ nyi maˬ k'oˆ gaˇ ve, teˇ g'aˇ awˬ Ruˇhtaˆ ve awˬ lawn yoˬ. Ruˇhtaˆ liꞈ htaꞈ g'aw nyi yawˇ Mawˇbaˆ yaˇ miˇ Yuˇdaꞈ chaw yawˇ geh lo ca hpaw chehˇ la ve chaw hpaw hk'oˆ aꞈ heuˆ ve yoˬ. Teˇ chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ leh yaˇ kaꞈ maˇ cawˬ ve ceh tiˉ meh, awˬ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ suh ve, awˬ puˍ kaꞈ k'awꞈ suh ve. K'o k'o yawˇ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve, yaˇ e maˇ cawˬ. Yawˇ ve awˬ pi ma awˬ hpawˇ maˇ cawˬ k'awꞈ heuˆ k'oˆ ve, yaˇ k'awꞈ paw g'a tuˬ kaꞈ maˇ sha. Awˬ pi ma k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Ruˇ htaꞈ htoꞈ ma te le. Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo chehˇ aˉ leh, awˬ hpawˇ k'awꞈ heuˆ leh yehˬ k'a taˍ laˇ. Awˬ pi ma geh k'ai leh ca tuꞈ hkanˍ laˇ. Nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ lehˬ ngaˬ mvuhˇmiˬ yoˬ. Nawˬ ve chaw ceuˬ lehˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ baˬ taˉ tuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ k'oˆ laˇ k'oˆ leh, awˬ pi ma lawˬ hkawˉ leh awˬ pi ma hk'aˇ suh laˬ ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ la kaꞈ, mehˇchawˇma hpehꞈ ve chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ leh, shu caꞈ g'uiˬ caꞈ jawꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ liˇ teh taˍ ve hk'e, ti mi awˬ jaˇ lo jawꞈ sheˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh g'a ca g'awˆ caˇ ve, nyi ma hk'aˬ ma dawˇ i tuˬ cawˬ le. Hk'aˬ ma g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ le. Hk'aˬ ma hpehꞈ bawˬ kuiˬ cawˬ le. A shu yawˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. K'o, awˬ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ paw sha laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ. Hkeuꞈ hkeuꞈ haˍ haˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve a shaꞈ teꞈ ve chi haˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ Ruˇ htaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ pa piˇ a ve le. Mawˇbaˆ yaˇ miˇ mehˇchawˇma hpehꞈ ve, shu chaw ceuˬ hpehꞈ ve, lehˬ haˍ ve g'awˇ ve chi ve hk'a peu-eˬ pa k'ai tuˬ awˬ pon, yawˇ caˬ shiˍ g'awˆ chehˇ ve ti mi ve awˬ shehˍ hpaˇ Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ tuˬ ve awˬ hk'aˇ tawˆ la leh, Bawˇzaˆ htaꞈ heuˆ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ caˬ shiˍ g'awˆ taˉ ve ti mi chi awˬ yawˇ ve ti mi hpehꞈ la leh, nawˬ ve chaw ceuˬ ngaˬ ve chaw ceuˬ yoˬ. Nawˬ ve G'uiˬsha awˬ ngaˬ ve G'uiˬsha yoˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ aˉ ve hk'a shuˍ, Ruˇ htaꞈ chi awˬ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ ve awˬ pi ma lonˉ hpehꞈ la ve, Daˍviˆ ve awˬ pi ma lonˉ chi kuiˬ lo Ruˇ htaꞈ chi hpehꞈ la ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Ruˇ htaꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi maˇ daꞈ, awˬ bon maˇ daꞈ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ bon maˇ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ, awˬ bon cawˬ jaˇ ve awˬ bon daꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ pa piˇ ve chi, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, awˬ bon maˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh, awˬ bon daꞈ jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ pa laˇ ve g'a ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'e ve awˬ bon htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 11 ka naˉ 1 te leh 46 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Maˍhtaˆ Maˍriˆ awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve awˬ bon maˇ daꞈ. Htaꞈ ma taw maˇ daꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ nyi paˍ Laˍzaˍruˆ naˬ jaˇ ve pa taw Yeˍsuˆ htaꞈ ca kuˬ tcuh, Yeˍsuˆ maˇ laˬ piˇ. Yawˇ hui htaꞈ hk'e ceh ceh haꞈ leh yawˇ awˬ paˇ lo chehˇ a ve kaꞈ, hk'e ceh ceh meuˇ daꞈ ve kaꞈ, maˇ ca gu na-e laˇ ve, Maˍhtaˆ Maˍriˆ awˬ viˉ awˬ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ chawˇ te ve awˬ bon chi kaꞈ maˇ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, 20 nyi hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, suh taˍ ve Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ ve. Teˇ naꞈ htaˇ awˬ bon maˇ daꞈ dawˇ ve, maˇ heˆ law, awˇ nyi gaˬ ve kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e kuˬ gaˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ te laˇ ve, jeˬ meuˇ pehˬ lo chehˇ a kaꞈ teˇ pawˆ jawˇmawˇ ve awˬ yanˇ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ceh tiˉ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o g'a tuˬ ve awˬ bon chi, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 31. Hk'e te leh awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ a htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ paˉ awˬ G'uiˬsha chehˇ ve ce. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hpawˇ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ leh, hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chehˇ ve teˇ hpawˇ lo uiˍ la mvuh la ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ shehˆ maˬ cawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 36 ka naˉ 3 ka naˉ 21 nyi htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ piˇ ve awˬ bon maˇ daꞈ ve Yoˇsehꞈ, Pawˇtiˇhpaˍ yehˬ k'a hk'aw awˬ ceˬ g'a te htawˇ, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw Pawˇtiˇhpaˍ paw sha la ve, htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ kaꞈ, htawnˍ hoˉ teˇ hpaˍ nyi ma nyi hk'aˇ suh ve, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ g'a k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ paw sha la ve, htoꞈ ma pa taw le. Yoˇsehꞈ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve. Tawˇ pa haˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ 17 ka naˉ 41 leh 54 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ to teˇ lehˆ kaꞈ awˬ to kaꞈ mvuh aˬ mvuh jaˇ ve k'aw, mvuh jaˇ ve chaw hk'a peu-eˬ lo, shoˍ baˆ keu baˆ teˇ ko taˍ ve, hk'awˆ taˍ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ tcuhˉ k'ehꞈ hawˉ ma ceh ka taˍ ve Daˍviˆ ehˉ g'aˇ ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw g'aˇ ve le. Daˍviˆ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 5 awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Moˉseˍ geh ngaˬ chehˇ ve hk'e ngaˬ nawˬ geh chehˇ ve, nawˬ naˆ keu ve miˬguiˬ teˇ peˆ le le nawˬ ve hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ hk'a bawˆ ve hk'a peu-eˬ nawˬ g'aˇ tuˬ ve, nawˬ maˇ bawˆ g'aˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'e, Yawˇshuˆ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'a taˍ ve yoˬ. Yawˇshuˆ hpawˇ lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh G'uiˬsha chehˇ ve pa taw, mvuhˇ kawˍ miˬ kawˍ leh hk'a dehꞈ chehˇ taˍ ve, laˇ venˇ lonˉ kawˍ taˍ ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ lonˉ neˉ awˬ hkawˇ maˇ tawˆ tawˆ-e, maꞈ peuˆ aˬ miˍ shiˍ teˇ shiˍ kaꞈ maˇ yehˇ yehˇ, hk'a peu-eˬ paˆ ce leh g'a taˇ ve yoˬ mehˆ laˇ. G'uiˬsha chehˇ ve hpawˇ lo k'o g'a ve. A nyi shawˉ teˇ geh henˇ yuˬ taˍ ve tawˇ naˉ ve 16 shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e le yoˬ. Hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ hk'aw daꞈ la ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chehˇ ve teˇ hpawˇ lo yoˬ. 128 pawˆ biˇ ve 12 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw, nawˬ te ve lehˬ hk'a peu-eˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, canˇ paˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ hkiˉ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ ve g'aˇ tcuh laˇ ve awˬ bon nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ yeˬ lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 35 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo a shu ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ laˇ hpehꞈ tuˬ le. Tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve fawˉ ve mehˍ ve meuꞈ ve kaˆ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve kawˆ tuꞈ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ laˇ. Tuꞈ ve hkanˍ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve fawˉ ve mehˍ ve meuꞈ ve kaˆ ve veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve kawˆ tuꞈ ve aˉ hteꞈ aˉ htaw chi teˇ hpaˍ cuˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a haꞈ tuˬ tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve a chi teˇ hpaˍ ca te luˬ maˇ g'a k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ a shu kaꞈ hiˉ yuˬ maˇ g'a k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve chi ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ yuˬ hk'awꞈ g'a. Hk'aˬ hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ ca te luˬ maˇ g'a. Chi hk'e le ve awˬ bon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Maˇ g'a tuꞈ hkanˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ-aˬ. Tuꞈ hkanˍ kuiˬ g'a hpuˇ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh mehˆ hpfuhˇ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve, tuꞈ hkanˍ ve oˇ ve chi ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hpaˆ k'ai tuˬ te maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ awˬ pon maˇ hpehꞈ g'a k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ pa haˉ nyiˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3, 19 leh 30 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ, jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ chaw aˬ miˍ g'uiˬ hpfuh suhˍ pun hehˉ ve te leh tuˉ pehˍ tuˬ te ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha kaꞈ aˬ miˍ g'uiˬ hpfuh hk'aw lo teˇ geh chehˇ ve awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ ve htaꞈ aˬ miˍ g'uiˬ hpfuh te luˬ maˇ g'a. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 12 ka nehˉ 1 te leh 19 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ aˉ htaw chaw pehˍ tuˬ jawˇmawˇ Heˍroˆ chi htawnˍ hk'aw lo hpeh keu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ peu laˇ leh Peˍtruˆ htaꞈ htawnˍ hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ ve yoˬ. Shaw shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ shaw taˍ ve awˬ a hk'e le hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ aˬ miˍ g'uiˬ hpfuh kaꞈ te maˇ g'a, aˉ hteꞈ aˉ htaw kaꞈ te maˇ g'a, htawnˍ kaꞈ haw tiˍ maˇ g'a, teˇ chiˉ kaꞈ tawˍ taˍ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ hpaˆ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, nyi hk'aˇ suh tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a tuˬ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, awˬ bon maˇ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon daꞈ ve chaw hpehꞈ la tcuh laˇ ve, nyiˇ maˬ teˇ maˬ shu ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve shu hawˉ lo shu ciˍ te ve hawˉ lo g'a chehˇ a kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh hk'a te ve hk'a peuˬ hk'aw awˬ bon naꞈ laˇ ve, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve yawˇ mvuhˇmiˬ lo maˇ gaˬ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeh tsuhꞈ laˇ g'a ve tawˍ laˇ tcuh laˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon biˇ lawꞈ jaˇ ve, chi hk'e le ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ceh tiˉ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ taˍ ve ngaˬ hui ceh tiˉ g'a ve, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw chi ve htaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui g'a ve awˬ bon buiˇshaˆaˉnaˆ chaw g'a ve hk'e ceh maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu ve awˬ hk'aw lo, teˇ nyi le le ha lehˬ nyi hk'aˇ suh ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui peu kuiˬ aˉ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ g'a hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve awˬ bon lehˬ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ ve awˬ bon hk'e ceh maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui hk'a hpehꞈ la ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te laˇ ve, ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ laˇ ve, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ tawˍ g'a ve miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ naw hk'oˆ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ ve, chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leh awˬ hpfuhˇ ca taˆ cheˆ maˇ g'a ve awˬ bon hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, chi hk'e le ve awˬ bon ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw ha lehˬ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ la hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh teˇ geh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve miˬguiˬ chi teˇ maˬ, mvuhˇ nyi chi teˇ g'euˆ awˬ hawˉ lo hk'a chehˇ taˍ ve mvuhˇ awˇ hpawˇ miˬ awˇ ceˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ chehˇ ve ngaˬ hui nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha uˉ peunˍ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yuˬ yeˬ laˇ-oˆ. K'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ sheˍ. Neˇ haiˬ va htaw taˍ kuiˬ lo maˇ g'a k'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ hu ve te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ biˇ la ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve ngaˬ hui ve a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve pa taw zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, zuhꞈ leh naˆ tsuhˇ gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ ve gawˬ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ hpehꞈ leh ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai chehˇ ve chaw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ ve hk'e, hawˇ ve awˬ vuiˬ g'aˇ pfuhˇ chehˇ ve k'o kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve maˇ g'a cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, g'a tawˍ daꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ tuˬ leh mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ ve g'a hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ hpehꞈ tuˬ, nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma shiˍ k'ai sheh k'ai leh haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ hui laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chehˇ a laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.